Можно ли читать Коран, если не знаешь перевода или смысла? Будет ли от этого благое деяние? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Можно читать, цхьа проблема яц, галдаьлла ма дац. Къуръан деша мегаш ду. ТӀаккха Къуръанах хуьлуш йолу ял, иза цунах кхетар ца кхетар аьлла яц. Къуръан Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, цунах 10 ял ю цхьана элпах. Ша ца боху шуна алиф, лам, мим цхьа элп ду. Ша алиф элп ду, лам элп ду, мим элп ду боху шуна бах Делан Элчано. То есть алиф, лам, мим алахь 30 дика дӀаяздеш ду хьуна. Кхин хӀумма а оьшуш дац хьуна. Масалан, бах вай. Ткъа цунах маьӀна кхетий, ца кхетий аьлча, цигахь хӀумма дац. Единственное, цигахь дерг хӀун ду? Дала Къуръан чохь, масалан, кхин дуккха аяташкахь тадаббур йийцина-кх. Къуръан аяташ тӀехь и ойла йойтехь цара аяташ тӀехь. Кхетийтехь уьш, кхета гӀертийтехь уьш, маьӀна даккха гӀертийтехь уьш бохуш. АллахӀ Дала иза вайга кхайкхам беш бу. И кхета вайна тӀехь ду. Цу тӀехь ойла яр вайна тӀехь ду. И тадаббур яр вайна тӀехь ду. Ткъа цунах иза кхин ял ю уже. То есть и тадаббур Ӏибадат ду ша, Къуръан тӀехь ойла яр ду, иза Ӏибадат ду отдельно. ТӀаккха, масала, ахь Къуръан деша а доьшуш, ахь цу тӀехь ойла а еш, ахь доьшург хӀун ду а хууш, ахь доьшург цхьа а шеко яц, дукха ял хуьлу хьуна. Иза кхин Ӏибадат долуш санна, отдельно Ӏибадат долуш санна ял хуьлу хьуна. Цундела цхьа а шеко яц, иза Къуръан кхета а кхеташ, ша дуьйцург хӀун ду а хууш дешар. Ламаз санна ду-кх иза. Ламаз муха ду иза, Ӏарбу маттахь ма дай иза. Хьуна айхьа хӀун дуьйцу а ца хаьа, ахь и ламаз маьӀна Ӏамадина, цунна айхьа дуьйцург хӀун ду а хууш ахь дешахь, хьуна цунах дуккха а йо, дукха ял ю-кх хьуна. Ӏабдуллах ибн МасӀуда ма-аллара, хӀоранна шен ламазах ял ша кхетаре хьаьжжина хир ю шуна аьлла-кх цо. Ша дуьйцург хӀун ду.